Aber uf eimol het de Lau nümme witter chönne. Er het halt scho lange kei Fuetter meh gha, wil er doch noch z'chli gsi isch, zum selber uf d'Jagd go. So isch er unter'm Baum glegge und het gsüfzet. I ha so Hunger. I glaub, i muess sterbe. S Zebra het die schönste Gräser und die zarteste Blätter dorther gebracht und dem Lau in d'Schnauze gschoppet. Der Hieronymus het s Zebra nöd wölle beleidigen und het brav alles abgeschluckt. Aber von dem grüenen Züg het er nur Bauchweh bekommen. Laue Mägen sind halt eben nicht für Blätter eingerichtet. Der kleine Lau isch immer kränker und schwächer worden. Ganz trübe, traurige Augen het er gehabt und nicht einmal mehr können recht den Kopf lupfen. Du het s Zebra zu ihm gesagt: Weißt was? Ich ha jetzt keine Angst mehr vor dir. Kein bitzeli. Fress du mich jetzt nur, dann wirst du wieder gesund und stark und kannst ein richtiger Lau sein. Aber der Hieronymus hat seinen runden Kopf geschüttelt. Nein, nein, das mach ich nicht. Lieber wollt ich sterben, als meinen eigenen Freund abschlucken.